Je n'aurais jamais imaginé qu'à l'âge de 64 ans, la vie me réserverait encore autant de surprises. C'était une journée ordinaire à la ferme, du genre à se fondre dans toutes les autres. Le soleil brillait haut dans le ciel, répandant des rayons chaleureux à travers les champs, et la douce brise était apaisante. Alors que je m'occupais de mes tâches, je vivais sur cette ferme depuis la majeure partie de ma vie, depuis la mort de mon mari. C'est devenu mon sanctuaire, ma zone de fort. Mais il y avait quelque chose de différent aujourd'hui, quelque chose dans l'air, quelque chose que je ne pouvais pas tout à fait saisir. Mon neveu Jimmy me rendait visite depuis un moment déjà, m'aidant avec les tâches les plus lourdes et s'assurant que je ne manquais de rien. Il avait la vingtaine, un jeune homme fort et séduisant avec un charme indéniable. C'était agréable de l'avoir autour de moi, sa compagnie, ses rires, les repas occasionnellement partagés. Je n'avais pas réalisé à quel point la voix d'une autre personne m'avait manqué jusqu'à son arrivée. Il était toujours si attentif, si gentil, et bien qu'il soit mon neveu, je me surprenais souvent à le regarder un peu plus longtemps que je ne l'aurais dû. Ce jour-là, nous travaillions côte à côte dans la grange, déplaçant des bottes de foin et nourrissant les animaux. La sueur brillait sur son front et sa chemise collait à son corps musclé. Je remarquais avec quelle facilité il accomplissait les tâches, et il y avait quelque chose dans sa manière de bouger, confiante mais douce, qui attira mon attention. Alors qu'il se penchait pour soulever une autre botte de foin, je ne pouvais m'empêcher d'admirer sa force, la manière dont son corps semblait être en parfaite harmonie avec la nature. Mon cœur battait d'une façon que je n'avais pas ressentie depuis des années. Nous avons pris une pause, assis au bord de la vieille clôture en bois qui donnait sur les champs. Le ciel était peint de nuances de rose et d'orange alors que le soleil commençait à se coucher, répandant une lueur chaleureuse sur tout. Jimmy me regarda, ses yeux doux, remplis de quelque chose que je ne pouvais pas nommer. « Tu as tellement fait ici », tenta dit-il d'une voix grave et sincère. « Je ne sais pas comment tu fais, jour après jour. » Je souris, un peu gêné par le compliment. « C'est juste la vie », répondis-je, en repoussant une mèche de cheveux derrière mon oreille. « C'est ce que je connais. » Jimmy se pencha un peu plus près, son bras frôlant le mien. La chaleur de sa peau me fit frissonner, et pour la première fois, je pris conscience de la proximité entre nous. Son regard se posa sur le mien, et à cet instant, quelque chose changea. La manière dont il me regardait n'était plus celle d'un neveu regardant sa tante. C'était quelque chose de plus profond, quelque chose qui accéléra mon pouls. Un silence s'installa entre nous, silence lourd de mots non dits. Je voulais dire quelque chose, n'importe quoi, pour briser la tension, mais je n'y parvins pas. Mon esprit s'emballait, mon cœur battait à tout rompre dans ma poitrine. Je ne m'étais pas sentie aussi vivante depuis des années. Puis, comme s'il lisait dans mes pensées, Jimmy posa doucement sa main sur la mienne. Son toucher était électrisant, envoyant des vagues de chaleur à travers tout mon corps. « Tante », commença-t-il, sa voix à peine audible. Je ne sais pas comment le dire, mais je ressens quelque chose. Quelque chose que je ne peux plus ignorer. Je déglutis difficilement, ma gorge soudainement sèche. « Que veux-tu dire ?» Ses yeux rencontrèrent les miens, intenses et remplis d'émotion. « Je sais que nous sommes de la même famille, mais je me sens attirée par toi d'une manière que je ne peux expliquer. Je pense à toi tout le temps, à ta façon de rire, à ta façon d'être. Il y a quelque chose en toi, quelque chose qui me fait ressentir des choses que je n'ai jamais ressenties auparavant. » J'étais sans voix. Comment cela pouvait-il se produire? Comment mon propre neveu, ce jeune homme vibrant, pouvait-il me dire ces choses? Et pourtant, en plongeant mon regard dans le sien, je savais que je ressentais la même chose. Les sentiments que j'avais essayé de réprimer, d'ignorer, remontaient à la surface, indéniables et impossibles à contenir. « Jimmy, je ne sais pas quoi dire », balbutiai-je, l'esprit en ébullition. « Tu n'as pas besoin de dire quoi que ce soit », répondit-il doucement. « Je voulais juste que tu saches ce que je ressens. Je n'attends rien de toi, rien du tout. J'avais simplement besoin de te le dire. » Pendant un long moment, nous sommes restés là, en silence, sa main toujours posée sur la mienne. Le soleil avait disparu sous l'horizon, et le seul bruit était le doux bruissement du vent à travers les arbres. Mon cœur battait la chamade, mon esprit bouillonnant de pensées et d'émotions. Il restait encore tant de questions, tant de choses non dites, mais pour l'instant, cela n'avait pas d'importance.
Tout ce qui comptait, c'était cet instant, ce sentiment, ce nouveau chapitre inattendu de ma vie. Alors que la main de Jimmy trouvait à nouveau la mienne, je savais que quoi qu'il arrive ensuite, nous l'affronterions ensemble. Les jours qui suivirent semblaient irréels. Le monde extérieur à la ferme semblait avoir disparu, ne laissant que nous deux, enveloppés dans ce cocon de sentiments que ni l'un ni l'autre ne pouvait vraiment expliquer. Jimmy continua à m'aider dans les tâches quotidiennes, mais quelque chose d'innommable flottait entre nous désormais. Chaque contact, chaque regard était chargé d'électricité. C'était comme si nous marchions sur le fil du rasoir, quelque chose de dangereux et d'exaltant à la fois. Un après-midi, nous travaillions près des vieux pommiers à l'extrémité de la ferme, récoltant les derniers fruits de la saison. Le soleil était haut, inondant les champs d'une lumière dorée. Jimmy se tenait à mes côtés, les bras remplis de pommes, sa chemise collant à sa peau sous la chaleur du jour. Il me surprit à le regarder, et un instant nous fûmes tous deux figés. L'air entre nous était chargé de tension, un désir brûlant que ni l'un ni l'autre ne pouvait ignorer. « Tu ne peux pas m'empêcher de penser à toi, à nous, c'est de la folie », murmura-t-il doucement en s'approchant, sa voix grave et rauque. « Nous ne devrions pas ressentir ça, murmurai-je, ma voix à peine audible. »« Mais nous le ressentons, » répondit-il, sa voix basse et chargée d'émotion. « Et je ne veux plus lutter contre ça. » Avant que je ne puisse répondre, Jimmy réduisit la courte distance entre nous, me prenant délicatement le visage dans ses mains. Il se pencha, ses lèvres frôlant les miennes dans un baiser doux, presque hésitant, comme une question en attente de réponse. Une vague de chaleur m'envahit, et soudain j'oubliais toutes les raisons pour lesquelles nous ne devrions pas oublier tout sauf la sensation de ses lèvres sur les miennes. Le baiser s'intensifia alors que ses bras m'enlaçaient, me tirant contre lui. Ma main remonta jusqu'à ses épaules, sentant la force de son corps. Je l'embrassai avec une passion que je ne pensais plus posséder. Ses lèvres étaient douces, chaudes, et avaient un léger goût des pommes que nous venions de cueillir. Je me sentais fondre en lui, chaque touche, chaque mouvement envoyant des frissons le long de ma colonne vertébrale. Nous nous séparâmes seulement lorsque nous fûmes à bout de souffle, tous deux haletants. Je le regardais, mon esprit tourbillonnant face à la réalité de ce qui venait de se passer. Mais alors que je plongeais mon regard dans le sien, je réalisais que je ne me sentais ni coupable ni honteuse. Je me sentais vivante, vivante d'une manière que je n'avais plus ressentie depuis des années. Je ne veux pas arrêter, chuchotai-je, surprise moi-même par l'intensité de mes paroles. Le regard de Jimmy s'adoucit et il me sourit de cette manière qui faisait battre mon cœur un peu plus vite. Moi non plus, dit-il, en se penchant à nouveau pour capturer mes lèvres dans un autre baiser, cette fois plus pressant, plus intense. Ses mains descendirent le long de mon dos, me tirant contre lui, et je pouvais sentir la chaleur qui émanait de son corps. Mes doigts s'emmêlèrent dans ses cheveux alors que notre baiser se prolongeait, le monde autour de nous s'effaçant, jusqu'à ce qu'il ne reste plus que lui, que ce moment. Nous perdîmes la notion du temps, debout là, dans la lumière dorée de la fin d'après-midi, nous embrassant comme si rien d'autre n'avait d'importance. Ces baisers étaient un mélange de tendresse et de désir, comme s'il ne pouvait se passer de moi. Et je me surpris à répondre avec une intensité égale, chaque fois que nos lèvres se rejoignaient. C'était comme une étincelle qui s'allumait en moi, quelque chose de longtemps endormi se réveillant à nouveau. Lorsque nous nous séparâmes enfin, tous deux essoufflés, je posai mon front contre sa poitrine, sentant les battements rapides de son cœur sous ma joue. Ses bras se resserrèrent autour de moi, me tenant contre lui, et pour la première fois depuis longtemps, je me sentis vraiment en sécurité. Plus tard, ce soir-là, nous étions assis ensemble sur le porche, regardant le soleil disparaître à l'horizon, peignant le ciel de nuances d'orange et de rose. Le bras de Jimmy était posé négligemment sur mes épaules, ses doigts traçant des cercles doux sur ma peau. Je me blottis contre lui, ma tête reposant sur son épaule, sentant les mouvements réguliers de sa respiration. « Je ne sais pas ce que l'avenir nous réserve, » dis-je doucement, rompant le silence confortable, « mais je sais que je ne veux pas l'affronter sans toi. » Jimmy se tourna vers moi, ses yeux remplis de chaleur et d'amour. Il leva la main pour me prendre doucement le menton, nos regards se croisant à nouveau, et son pouce effleura légèrement ma lèvre inférieure, m'envoyant un frisson. « Je ressens la même chose, » murmura-t-il, sa voix basse et intime. « Je me fiche de ce que les autres pensent. Je veux juste être avec toi. » Sans attendre de réponse, il m'embrassa à nouveau, doucement au début,
puis plus profondément, ses lèvres bougeant contre les miennes dans un rythme lent et sensuel qui fit battre mon cœur à toute allure. Sa main glissa pour tenir l'arrière de ma tête, m'immobilisant alors que sa bouche explorait la mienne. Le baiser devint plus passionné, plus insistant, et je me retrouvai à répondre de la même manière, me pressant contre lui, en voulant toujours plus. Ce baiser était enivrant, chacun envoyant des vagues de chaleur à travers mon corps. Je sentis sa main glisser le long de mon bras, ses doigts effleurant légèrement ma peau, laissant une traînée de chair de poule dans leur sillage. Son toucher était doux mais chargé d'intention, et je savais qu'il n'y avait plus de retour en arrière possible maintenant. Nous avions franchi une limite, mais cela ne m'effrayait pas, cela m'excitait. Alors que la nuit avançait, nous nous retrouvâmes à nouveau enlacés, cette fois sans hésitation, sans questionnement. Nous nous embrassions comme si nous avions tout le temps du monde, lentement et profondément, savourant chaque moment, chaque caresse. Ses mains parcouraient mon corps, explorant, caressant, et je pouvais sentir la chaleur grandir entre nous à chaque seconde qui passait. Nous passions la nuit ensemble, enveloppés dans la chaleur de l'autre, nos baisers devenant plus doux, plus languissants à mesure que les heures défilaient. Chaque fois que nos lèvres se rencontraient, c'était comme si nous partagions quelque chose de plus profond, quelque chose qui dépassait les mots. Ces baisers me disaient tout ce que j'avais besoin de savoir, qu'il me voulait, qu'il tenait à moi, que ce moment n'était pas éphémère. C'était réel et c'était à nous. Dans le silence de la nuit, alors que nous étions allongés, nos corps entrelacés, les lèvres de Jimmy trouvèrent une nouvelle fois les miennes dans un baiser doux et prolongé qui ressemblait à une promesse. Sa main se posa délicatement sur mon visage, son pouce effleurant ma joue alors qu'il m'embrassait avec tendresse, comme s'il savourait chaque seconde. Je lui rendis son baiser avec la même douceur, un sentiment de paix m'envahissant. Je suis heureuse que nous nous soyons trouvés, chuchotai-je contre ses lèvres, mes doigts traçant la ligne de sa mâchoire. Jimmy sourit, son front reposant contre le mien. Moi aussi, murmura-t-il, plus que tu ne le sais. Le reste de la nuit, nous restâmes enlacés, échangeant des baisers doux, partageant des moments de calme dans la chaleur de mon lit. Chaque toucher, chaque baiser était comme une assurance que tout cela était juste, que nous avions trouvé quelque chose de rare, quelque chose de beau. Et alors que je m'endormais dans ses bras, je savais que peu importe ce que l'avenir nous réservait, nous le traverserions ensemble, main dans la main. Les jours suivants, à la ferme, étaient comme sortis d'un rêve. Nous continuions notre travail, mais désormais chaque instant était rempli de touches subtiles, de sourires partagés et de baisers volés. Chaque fois que Jimmy passait près de moi, sa main frôlait la mienne ou il m'embrassait furtivement quand personne ne regardait. L'air entre nous était chargé d'une passion silencieuse qui bouillonnait juste sous la surface. Un soir, après une longue journée de travail, nous décidâmes de faire une promenade dans les champs au coucher du soleil. La brise fraîche faisait bruisser les hautes herbes autour de nous, et le ciel était peint de nuances vibrantes de rose et d'orange. Nous marchions main dans la main, dans un silence confortable, rempli d'une compréhension qui n'avait pas besoin de mots. En arrivant au sommet de la colline, Jimmy s'est arrêté et m'a tiré contre lui, ses bras enroulés autour de ma taille. Il s'est penché pour capturer mes lèvres dans un baiser lent et prolongé. La chaleur de son corps contre le mien, la douceur de ses lèvres, la façon dont ses mains tenaient doucement mon visage, tout était parfait. Le temps semblait s'arrêter tandis que nous nous embrassions sous la lumière déclinante, le reste du monde s'effaçant. « Je t'aime » a-t-il murmuré contre mes lèvres, sa voix pleine d'émotion. Les larmes me montèrent aux yeux alors que je lui rendais son baiser, mon cœur débordant de bonheur. « Je t'aime aussi, Jimmy. » Et alors que nous étions là, enveloppés dans les bras l'un de l'autre, à nous embrasser sous le soleil couchant, je savais que peu importe les défis qui nous attendaient, nous les affronterions ensemble. Le monde ne nous comprenait peut-être pas, mais nous avions trouvé quelque chose de spécial, quelque chose qui valait la peine d'être préservé. Et à ce moment-là, je savais que l'amour, le véritable amour, était tout ce qui comptait. Nous sommes retournés à la ferme ce soir-là, et les lèvres de Jimmy sont restées sur les miennes, la chaleur de son étreinte faisant disparaître tout le reste. Le monde extérieur n'existait plus à cet instant, il n'y avait que nous deux, enveloppés l'un dans l'autre, baignés dans la douce lueur du soleil couchant. Ses mains caressaient mon dos, me tirant encore plus près. Alors que nous restions là, nous embrassant lentement, profondément, sans hésitation, la passion entre nous bouillonnait juste sous la surface, prête à déborder.
Je ne veux pas que cette nuit se termine, murmura Jimmy, sa voix basse et pleine de désir en me regardant dans les yeux. Je ressentais la même chose. La connexion entre nous était indéniable, et je ne désirais rien de plus que de laisser la nuit se dérouler sans frontières. Mon cœur battait à tout rompre dans ma poitrine, et je pouvais sentir l'attraction entre nous se renforcer à chaque seconde qui passait. Alors ne la laisse pas finir, murmurai-je en retour, ma voix douce mais pleine de sens. Le regard de Jimmy s'obscurcit d'émotion, et sans un mot de plus, il prit ma main et me conduisit à la ferme. La marche sembla longue, chaque pas chargé d'un sentiment croissant d'anticipation. Nos mains entrelacées, nos corps en parfaite synchronisation. Lorsque nous avons atteint la porte d'entrée, la nuit était tombée, et les étoiles brillaient au-dessus de nous. Mais le silence de la ferme ne faisait qu'accentuer l'intimité entre nous. Une fois à l'intérieur, Jimmy referma doucement la porte derrière nous et se tourna vers moi. Il y avait quelque chose d'indicible dans la façon dont il me regardait, quelque chose de profond, brut et plein d'affection. Il avança, prit mon visage entre ses mains et m'embrassa, doucement d'abord, puis plus urgemment. Ses baisers ressemblaient à des promesses, à des confessions, et je les lui rendis avec la même intensité. Mes doigts se glissèrent dans ses cheveux alors que je le tirais plus près de moi. Nous avons trébuché jusqu'à la chambre, nos lèvres ne se séparant jamais, nos corps pressés l'un contre l'autre, tandis que l'urgence entre nous grandissait. Les mains de Jimmy parcouraient mon corps, son toucher envoyant des frissons à travers moi, éveillant des sentiments que je n'avais pas ressentis depuis si longtemps. Ses lèvres traçaient une ligne le long de mon cou, son souffle chaud contre ma peau, et je laissais échapper un soupir doux alors que la chaleur entre nous s'intensifiait. Les vêtements furent abandonnés dans un flou et bientôt nous étions enchevêtrés l'un dans l'autre, peau contre peau, le monde extérieur oublié. Nos baisers devenaient plus exigeants, plus passionnés, et je répondais de la même manière, mes mains explorant les contours de son corps. C'était comme si chaque barrière entre nous avait disparu et que nous étions libres de nous perdre dans l'instant. Le toucher de Jimmy était doux mais rempli de désir, ses mains traçant les courbes de mon corps avec révérence. Il m'embrassait profondément, sa bouche suivant parfaitement le rythme de la mienne, et chaque baiser semblait allumer quelque chose en moi, une flamme longtemps éteinte. J'avais oublié ce que cela faisait d'être désiré de cette manière, d'être aimé si complètement. Nous nous mouvions ensemble, comme si nous l'avions fait 1000 fois auparavant, nos corps trouvant un rythme naturel. Nos respirations devenaient superficielles à mesure que nous nous perdions l'un dans l'autre. Ses mains agrippaient mes hanches, me rapprochant encore plus, et je laissais échapper un doux gémissement alors que nous ne faisions plus qu'à, le monde disparaissant dans un tourbillon de sensations. C'était lent au début, tendre, comme si nous savourions chaque moment, chaque caresse. Mais bientôt cela devint plus urgent, plus intense, poussé par un besoin que ni l'un ni l'autre ne pouvait contrôler. La nuit s'étira et nous la passâmes enveloppés l'un dans l'autre, explorant, touchant, embrassant, faisant tout ce qu'un couple fait quand il est perdu dans la chaleur du moment. Les mots d'affection chuchotés par Jimmy remplissaient l'air entre nous, son souffle chaud contre ma peau alors qu'il me disait combien il me désirait, combien il tenait à moi. Et je lui disais la même chose, ma voix tremblante d'émotion alors que je lui avouais à quel point j'étais profondément tombée amoureuse de lui. Nous avons fait l'amour d'une manière intemporelle, comme si rien d'autre ne comptait à part ce moment, cette connexion. C'était passionné et brut, mais empreint de tendresse et d'amour. Chaque baiser, chaque caresse était un rappel que nous avions trouvé quelque chose de rare, quelque chose de beau, et je chérissais chaque seconde. Des heures passèrent, mais cela ne semblait durer qu'un instant. Finalement, nous restâmes allongés ensemble, enlacés dans les draps, nos corps encore proches, son bras enroulé autour de moi, alors que je reposais ma tête sur sa poitrine. Le rythme de sa respiration était apaisant et je ressentais un profond sentiment de contentement m'envahir. La nuit avait été tout ce dont je ne savais pas que j'avais besoin. Je n'aurais jamais cru ressentir cela à nouveau, chuchotai-je doucement, traçant des cercles paresseux sur sa peau du bout des doigts. Jimmy m'embrassa sur le sommet de la tête, ses lèvres y restant un moment avant qu'il ne parle. Moi non plus, dit-il calmement, sa voix pleine d'émotion. Mais je suis heureux que nous nous soyons trouvés. Ces mots faisaient gonfler mon cœur et je ne pus m'empêcher de sourire. Je levai les yeux vers lui, nos regards se croisant dans la lumière tamisée de la pièce, et je savais que quoi qu'il nous arrive à l'avenir, nous l'affronterions ensemble. Il n'y avait plus de retour possible après ce que nous avions partagé. C'était réel,
et c'était beau. Alors que la nuit avançait, nous nous endormîmes dans les bras l'un de l'autre, la chaleur de son corps me tenant en sécurité, sa respiration doucement menant dans le sommeil le plus paisible que j'avais connu depuis des années. L'avenir était incertain, mais je n'avais plus peur. J'avais trouvé quelque chose d'inattendu, quelque chose de beau dans l'amour de Jimmy, et cela m'avait ramené à la vie d'une manière que je n'aurais jamais pu imaginer. Et tandis que nous restions là, enlacés en amants, je savais que peu importe ce que les autres pensaient ou les défis que nous pourrions affronter, nous les affronterions ensemble. Car pour la première fois depuis longtemps, je n'étais plus seule. J'avais retrouvé l'amour, et c'était plus que ce que j'aurais pu espérer.